Bari khakchang, tini chini party IPFT Kanchanpur Block Committee bai keha chini yamo, tini Dasda bazar wo somogro chini Bharat Tripura rajyo no tamo rajnoitik mohol wo jebhabe santi poribesh, usringkhol tongmo no nai ye sara Tripura rajyo ni jati, upojati joto no chini party IPFT ni ong ye santi kamona rimani keha chini rally, hing khe rally pai ye chini keha sobha, bo sobha wo ang kok no the the ni sanmani bo panda wo jora ri yamo bari khakchang nang ou. Hing khe tini chini bo sobha wo phainai phainai joto party IPFT ni division committee ni netriborgo, hing khe IWFT ni adisa, youth, hing khe tre chini IWFT, hing khe bibhinno onchol ni, hing khe chini bangma hakcha sampha ni phainai phainai, aini mani bukchong bukchong rao no, khe chini party IPFT ni songrami tarpor no kok bathai phai ye sa ye kari man bo panda wo khe sa ye. Takhu rao bro, chung taoh wo ta sali yo nai ye no tong ou, ei chini Tripura rajyo wo, zaga zaga wo, rajniti thungnung rao, jebhabe somaj kolongko khe mani keha poribesh tuisa pai ye tong ou takhu rao. Bibhinno social media, international social media platform rao, Facebook, WhatsApp, YouTube rao, jebhabe keha ni upor wo keha hingsa thalai maya, ebong jati bai jati danga ong nai mani bo panda wo keha poribesh tuibi ye tong ou takhu rao. Abo no nai nung ye no tini chung ei chini Kanchanpur IPFT rao nai tongmai ya ong ye, keha chung phai ye, chung pho sara Tripura rajyo ni joto kma Tripurasa kma mansa rajniti thungmo no chini gonotontro ni raida bai khe ye rajniti thungnai ebong rajniti no personality yo tuilai ya mani keha professional bai khe ye tini ye rajniti thungnai ebong jang jang poribesh bojai ri nai, hing khe nung bai ang bai hamrao lai ye jang jang ni rajnitik ni je ideology tongmo, abo ideology no tui ye rajniti khe nai, ideology no tui ye campaign khe nai, ideology no chiri ye chung jonogon no so ye ebong jono somorthon adai khe nai, abo dei khe ma barta ri mani bo panda wo se tini chung baddo ye santi ni sinima tini ka. Are khe mai ye tini ei chini Dasda bazar wo bangma elaka ni phai ye bazar khe tongphai nai, aini mani bukcha ni phang bukcha rao no, bo chini yamrok ktor bai khe ang no, nrao ni saka wo bishesh khe ma sa, ma siri ou, ebong ma sa ou, tma hing khe chung rajniti khe no tini, ei Tripura rajyo wo tini bai 70, 75 bochor ong ye thanng, ei 75 bochor boyos wo kintu kono somoi yo rajnoitik yo asuh osanti yo sringkhola ong ya kho takhu. Taklai yo hothat mane mangmo panda wo rajniti no asuh osanti sringkhol poribesh ni sa yo, abo osanti sringkhol poribesh no buphai ye santi poribesh uchih atharo ye tini mani bo panda wo se chung tini baddo ye ma ruhkhlai ye takhu. Are khe mai ye chung si tongnai no, rajniti thungmo keha party ni against wo onek kichu kau salai mai ou, are pho keha person ba keha bekti ni saka wo onek kichu kau samo thik ong ya hing ye tong na se. Tabo chini ei Tripura rajyo wo chini kongthai para ni bsing yo rajniti ni mohor wo thanng ye no, ada no khe brom ri ye kau salai ou, ada no khe brom ri ya mani kau salai ou, abo dei khe ye personally attack ong ye, je babe somaj nosto ong ma, kongthai para se kongthai para khlai mai ya ong ma, abo dei khe ma kau tui sapai ye tong ta. Abo no joto husiar ong nai, joto tikna tini bazar wo pai tongnai bai pha tongnai rao no, bodei khe ma tikna ebong bodei khe ma chung sinai mani bo panda wo, ang ai bektigoto ni ba party ni rao khe bo ma sa si. Ar himba ye, takhu rao khorang, political party, sudu Tripura rajyo wo mang ya, sara Bharatvarsho wo mang ya, all over India wo, all over India wo politics tong ou. Are pho chini Tripura rajyo wo taoh khe taoh poribesh ongmo dei khe le keha ma jaga tong ya. Asuh bochor ye tini yo hothat khe ma ong nai nang phi, violence ma ong nai nang phi, shanti poribesh ussringkhol ma ong nai nang phi, ebong keha ni upor tre keha hingsa, balai yo, tulai yo, nouhkhong salai yo, ebong keha bai keha nai nai ya, personally attack khe mani bo panda ma ong nai nang phi, abo ni bo panda chung bishesh khe nai ye kau ma sanai takhu rao. Phai di chung chi nai ye na, ma ong bai bodei khe rao. Chung political pho, je kono party ni leader, na khe bo ruling party ni phone kha, na khe bo birodhi party ni phone kha, party ni leader song ha khe bo, bini ideology, bini party ni ideology bai, jati dopha no ang, bo jaga tongmo, abo jaga wo suri hoinai, ebong bhobishyot, ujjwal bhobishyot no nai ye, abo jaga khe ye joto no phunungnai ye, bahcha ye, chinta dhara nai ye, samung tangnai rao chinta khe. Ar khe joto leader song no, man somman rithai, ebo abo leader song ye bahchanai, brao se desh ni jonota protinidhi bhobishyot ni, brao se jati ni protinidhi bhobishyot ni, akhe bo chung joto political party ni leader song no man somman rithai khe ta. Party, party ni language, party ni bhasha, kono personal ya, kono bektigoto ya, professional ong nai no. Nung keha party no hamya ya khe party no nung kau sai samai ou, party no hamya ya hing kau samai ou, kintu bektigoto no keha no phuya susu ye, oshil bhasha bai prokash khe tongmani poribesh wo kuno thik ong ya hing ma sa ou. Ar khe bai tao ang santi phi ou, ei chini Tripura rajyo wo, Tripura sara ni bo panda wo, aini niyom niti bai, aini ideology bai, jati dopha no phunungnai hing ye, bahcha ye samung tangnai bangma tong ou takhu rao. Na nini BJP khe tongnai, na CNP khe tongnai, na IPFT khe tongnai, na Tipra Motha, ba na Congress khe je phung thou. Are pho jan jan ideology bai yo, jati dopha no phunungnai hing ye, leader song ye, bhobishyot jati dopha ni protinidhi ong ye bahchanai rao se. Ar khe ye brao ni yo man somman krung, brao ni yo ijjat tongnai nang takhu rao. Ijjat jinis, pai rao pho poicha bai pai lamai ya, ijjat jinis, jugai se ma lanai. Ebong nung bino ijjat ri khe se, bung pho no ijjat ri nai, bung pho no man somman ri nai, abo ni khe se ri nai, chung samung tangnai nang takhu rao. Are bo ye, ei tao nai chung no ito, bishesh kore BJP bai, Tipra Motha, BJP yo pho asuh chini Kothai para ni political party khe tongnai tong, Motha pho no asuh no chini tong ou, kintu bo se Kothai para, Kothai para leader rao le tini yo khalai ya ma, kau salai ye, Tipra Motha ni bsing yo phung thou, BJP ni bsing yo phung thou, baha khe tong phi, political basa le tui kha. Debbarma bai Jamatia, Jamatia bai Debbarma, Debbarma bai chini Bru, abo dei khe ma phelai mani basa se tong nai bo si kha. Ar khe mane, taoh khe to rajniti ni poribesh onek utopto tong ou, onek oshanti yo tong ou, ar khe bai chung abo no je pherao ni ma tini nai, ebong je pherao ni tini hing ye saoh nai, abo party no chung nai chung ye ma rao pherao ni. Ang bisas khe nrao santi phi ou, ei chini Tripura rajyo wo, chini bolai thani rao, Tripura wo to gonotontro ha ye tong ou, gonotontro ha tong pho no, chung ei Tripura rajyo ni 184 jona ni raja ni bongso porompora bongso jora no, tilla sima chung porompora uttoradhikar rimo bai, chini somaj ni bai, chini somaj ni bsing bai mani bai no tini yo chung, Pradyot Kishore Debbarma no Maharaj hing ye mani ye tong ou. Bolai thani yo chung no, Maharaj ni photo no, chini dui no yapri kaham se ri tinanai, chini dui no naimani kaham jama tui tinanai ye, jati dopha ni kau panda wo protinidhi ong ye bahchanai, brao no pho no chung man soman rinai dorkar nai. Bisas khe ang ma sao, chini Tripura rajyo wo taoh ajkal yo rajniti utopto ong thanngmo ni karon no, ei chini Madam Patal Kanya Jamatia, 2012 ni yo suru khe ye, lai thangnaima, bo bosor jora wo, TPF himba Tripura People's Party, are hing ye kha ye, samung tang ye phai ou, legal cell no tui ye, NRC no tui ye, ebong somaj goto movement himba social movement khe ye jati dopha no phunai ye bahchanai. Abo bini saka wo bsa onnai, bsa jaga wo otyachar ye thanng takhu rao, chung joto Tripura rajyo ni nagorik rao himba jonogon rao, abo no pho bichar khe ye nai ye nang ma takhu.